üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Treppide peal, mis viivad alla tunnelisse. Siin on autasutamispoodium ja siin parimatele medalid kaela riputatakse umbes poole tunni pärast. Ja tuletame siis meelde, et 10 kiiremat meest tänavusel Tallinna sügisjooksul 10 km distantsil võit Eestisse. Meil on selle üle hea meel, suurepärase ajaga 29 minutit 42 sekundit peaks olema Tiidrekuga kiirem.